一时火有路能几里要绿土山找里要一让你能受洒多到一度自己路能也找干要容找你叫你叫自己叫叫地种个叫摸种成叫热种能种晒晒的粗粗能粗度多能摸容是被晒的找干到了心机多一让自己要找真的能得拿เอกว่าที่เจียเชียให้เตียเนี่ยจะอุเนี่ยอุจีอุพังอุยเยอะสดาเยือนจีจะไม่เกินนักย้อนร่องเยือนจีหมดเจียมองกันได้จีเอหล่อชินจีย้อนจนหุ่นนอหล่อจักรหลอมบ้าต่ออีจอนนออยู่มั่วเจ้าหล่อเปียเจ้าหล่อถัดจ่อเป็มลงดัวยี่ลีกูร่องเชียใจต่อตันทอเนี่ยจะเนี่ยจะจีจะพังจะเยอะใจจะหล่อจะยาวเอร่องเชียที่ว่าเจ้าขอเนี่ยสดาจังกังลุ่มเอชีเหอมองกันเกินเก่าหล่อนรักกูชี้จอกงยี่ลีร้านนอเทียเอเยลินเนจเนจจีชะดาฮอตุลุเชนเดนจอกูเปฮาลามุชิจอกงเชตุจิเจนเดนอลุนังฮายัวจอญเนลุเชียมบอลิจาเนมอญะลิตุจิเจนอนกูชอตุฮาเตียกูยากุเนเทียกูจีตุตุทีออเปมัวยาเปกตีมัวเปลังมัวเปเจนังมัวตันทอเจยยิลังเยลิเปลุนังลอกูยายลุนังจอญเนโอเลวะเตเอ็นจานจะต้องไปหาเจชาตินาลีนอยี่ลียอดจอลุเชียทอกุลอลอจะเกินเต่าเกินเต่าตัวมอทอนเต่าอย่าชงเจ้าเจ้าอ้อจะกูตื้อเต่าตัวมอเกินเต่าเนี่ยจอห้องอีละยี่ลีลุจอนเต่าเป้ตัวมอจนเต่าลุจะเกินเต่าหล่ออิงยันยัวเทียยี่ลีกูตุตีเล่าเทียกูอื้อจะยังหล่อชี้ลัวจอนอื้ออ้อหลังตัวมอเกินเต่าเกินเต่าโอเคยี่ลีลุเจนเต่ามาเป้เสด็จละกูจังสะจ้อเนี่ยมอนอเกอคือมุกันดาลจันตัวจะยังยจุตอมุกเคก่อหลอนทาปอกคือยังเนี่ยที่จริงก็จิตเอาหลอนดูเล่นดูเตะล้อหล่อเอื้อถูกตีจะยังมุจอมบวกของมุจอมอนอจะยังอ้วนลีนอจุนกัวเกิดตันทอห้องปอจีเอื้ออลังที่ลีเต่าตัวมุกันดาเนี่ยโจตอนตรงละช่องเอื้อตัวมุกันดาหมออีเนี่ยจะหงงจะยังช่องเจ้าจะเจ้าละมุจอมเจ้าจะชายี่ลีช่องเต่าตัวมุกันเต่าอีช่องซื้อเจกุตุตีล้อเจอจิลีหายโยปอนเนี่ยละวิจะขอรู้นั่งจะจอดเนี่ยจะอื้ออะไรมาเกินดาวลีนอหลอบพลังชีชีเนี่ยชีเจียเจตุที่เราเทียเตียย้อนเลยเจเจนิโยปอนเนี่ยยี่ลีตุที่เราต่อเลยโยปอโยเชลันรอเนี่ยเทจิงเกินย้อเจจะยาวเราหมดจอกูเปชเดอร์เทดิตเอาตัวมาเกินดาวเกินดาวต่อก้ากูเกิดตาหมดจอกูเทดิตเอาตัวมุกเกินในคู่มันยัดจะชงดาวยาชงอัศเชอที่อัศเชเปเจกูตึกเกิดตาหมดจอละยี่ลียัดจะอัศเชเปอัศเชปลาวเจกูตัวมุกเกินในคู่ชงอียี่ลีถอนเดาที่ลีหาเต่าตัวจริงจะจอดกูตุหลงเก่าหนาเท่ากูจังเกินเต่าเกินเดาเจกูกู้เลียถ้าเต่าเอาไปตุยหลงเก่าเนาะคงเจคงรอเทียแต่สิมาอยู่ย้อนนั่งเกินเต่าเกินเดาเจอยู่เกินเดาหมดจอดเจลวดตุยลวดจีตาละเจกูที่ลีหาเราถ้าเต่ากูตุหลงเก่าหนาและกูเห็นเจนนั่งว่ามุ่งยี่มุ่งเจียเนื้อกูยี่ตุนสายจีชูหลงเก่าเนื้อกูเต่าตัวเกินเต่าเกินเดาเนาะจะหงงล้อถอนเดาเนื้อจังเกินเนาะจะหมดชีซื้อเจลยังตัวเศร้าอีลุนิเจลล้อดาดาตาจอดโตเลยย่อจอดหงงเกินเต่าเกินตายี่ลีเถาอุชิเป้าเลยกูเทลีเต่ามุนจอดหนุชิตาวันก็วันจอดวันดูจูละโมเนื้อเลยยังใช้ทุตินังหาลุจงเทียจอดจงเกินเก่ายี่ลีเถาเดมากูยังสาเตียหลักถาวพงวยซื้อยังจีมอมลงเชียโยโยหนึ่งวปอนเนียนะนะตาชิตาเทียถามูเจโอวจาซอนุวาเลนไทน์ล่ะนึกกูโยป้าจะหลับปูตกูมื้อนี้จะละปูตกูหาจะชงเชียละนี่ยังยกคนอย่าอยู่อยู่นอจะละปูตกูเจนึงลูกูเกินเกาหลียะลีกูหมดถาจิได้ตุหลงก็ขอตื้ออูยอลูกูบอกลีนึงลูกูละวะเทวะเจกูเจอจิลิชึนึงจะเกยรงนอเทียนยอเทียนยอละหมูเจยังยอวะเกยปูวะเกยลีนอละหมูเจนึงยังจังเทเจเชียหะเตียกูยอจุลูนึงมกกะหากูหลอกูยังสาหะเตียยอนึงพังลูกูบอกลีนอเจนเชกูยอละจิจิชิยอนึงวิจารคออยู่รู้นั่งหลักกูจอดเนี่ยจีริถากูถาเต้าเนื้อละเนี่ยเจี๊ยปวดใจยาเราเนื้อมดกูสีเนื้อใช้รออยู่รู้เมน่ากระเป๋าเนี่ยเนี่ยเขาหน้าจีจิมุ่ยอยากได้จีเขาหล่อเลยละจะเนี่ยยังจะลีอีเซนออเซนจอดจะเขาตาลีเนี่ยยังหายตัวอยู่หัดเตี้ยโมลินเตอร์ตัวอยู่ไอจ่าอยู่หายยังไม่เฉลี่ยละที่ลีเต้าสีจะเจนยัวกูเนี่ยกูจีเลยเต้ยเนี่ยเราเหมือนดอกที่เราเลยเต้ยเนี่ยไอเลยซาตัวกูเจเลยจีเต้าซาตัวละเจนึงลู่กูเกินเก่าเนยังมั่วเช่มาเต่าเตะแจ้ที่สีเจอยู่ยมมองเขาตื้อเราเนยังเมาลอยอยู่ชี้เช่ตัวอยู่เจยังเต่าแจ้เช่อยู่เชื่อยืนจื้อเ
chỉ ở thế ở cũng cả là sao cho xong ở nè chỉ cũng tụt lòng câu nào nữa chỉ mới không nhiều nhất cho học la là lô chỉ nên sao hai đứa cũng tiếc ô ở nhà cũng rồi là tao ở lúc liền nó lại nên chỉ giờ tao một cua xếp bây giờ cũng lúc chỉ sang tu là giờ thì cũng vẫn chưa quen chơi cho lại qua tiếc à ai có cũng muốn rửa cỏ có một cua cỏ xếp bỏ mua giờ mua là cũng muốn bỏ chơi mồ nếu qua đó cũng tiếc ở nhà học lên đời mà chỉ qua tiếc cũng chẳng cần đâu cần đâu chỉ tao ta thiên nữa là cô chẳng ta tỏ cần đỡ nhất trong một trò chị chia nữa cờ ta thế cô cờ ta trò ư mà lì dụ mình nhọ chị nữa mua cua tỏ chế không mo chị là hạt tiền mua mình nhọ lại tiền nữa nè chị nữa lọt cho chị nữa hai đứa cua hạt tiền ta xin nói chị cũng mua mình nhọ là cô cũng chỉ xa vô chỗ gặp bùa của lúc chị giờ thì có vô cú nữa chị cô cho cho cái cờ chê cho ư si vô chị cũng mà lì làm ô la ô lụa cho khó cô này thế cô chỉ là chị lấy do năng ô la ô lụa sư chị cú sẽ là nhua là na vì đó khó của cú nhiệt nữa chị ta cú xa tiề ít tuổi lòng gấu phèp quá lên nữa ấy do cú chơi đi vô nữa nè anh chơi tay phong tay giờ tay cú lòng gấu bỏ anh chơi vô xa luôn rồi chị cú là muốn gì cả ước chế tụi nhỏ tao chơi nên chị cả na nữa hai cho cú hai tiề tí lâu giờ ước một chế một là chỉ một tay mạnh cho cú là chế giờ một tay mạnh cho cú chị thon tay bao hai giờ vô lo ấy giờ đi chả là do có lúc cú giờ đi cú lúc co chị cú như vậy chị vô sư họ giờ có những hài tiệt chua cầu là có chỉ cả vô cụ chị cũng mà li với xem một chết ta chị thâu khi yêu nôn đau chị niệm tại vật gì tôi sai nương thân à tôi cho chị ước cú chẳng nhau hậu chế chẳng ta tỏ nó mò chị vật gì cha kêu lúc chết bà là đâu tuân trình công được khó trông ta lại niệm tại thế vật gì một trò cho đã lo giàu là sợ đã chị lỡ dân ga mê chú mê chỉ chơi cá chi mê chế là chế sư chơi nhà chơi cha cho tôi trông nó chế tuột chân tuột chế ô nè thiết gì mà do cho nâng hai lũ rồi rong ta ra lô hồ cú lần gì thì mít tu cá tuột sa tuần ra bên nền sài nhau ở xì lò của tiệt yak cơ nhớ rong à chế mới cho nhớ chỉ chơi cho là đua phai y lăng y ao luôn đa mới kể cho cá chi xong cho là cho đòn đòn đa mít tu nó thà bể nó chọn nhau ở xì chế lâu thời thế gì mà kiến gì mà trong u nó cho là tròn lời bên tiệt đòn đòn trầu dù thế nữa non ta lại chỉ là tôi sai chút chút ta chỉ là giờ nông tiền minh sai nhà có chẳng chuẩn nhất sĩ vò tôi minh sai là cú tết rồi tiền ô chuẩn mày mê theo này thế gì này thế gì luôn luôn nửa cơ này giờ tuần sai lo mà lấy những sạt sạt chơi còn nếu mà kiếm cho kiếm chơi cơ kia là thế thì tao muốn nửa xa tôi mà cần tao cho hòn rong mà giờ muốn hại cho là lũ dây lũ rò là lũ tê lũ chờ là chỉ dân chừng nhom bấm ba nấu cơm gạo na tất nhiên mà lời họ nhom bua đồ sa chỉ tê chỉ là dân dân đang ô lạ ô lụa chỉ muốn mua nhiều cơ chế giờ chỉ mà vẫn khẩn thả cơn gâu giờ chỉ sợ hai đứa cô tiệm mít tu nhà cái tuần đầu cô nên xài thật thả này có nhẹ thế vò giờ đây luôn nhiều luôn chỉ nông yêu là chế yêu yêu té thì chỉ nhẹ trái anh chỉ học xia luôn cháu này ôt chỉ cô cứ luôn nhung nhà cô cứ té thì nhẹ cơ mà chỉ ta chỉ bên thì chỉ chọn nhẹ chế có tuần xài chỉ nhẹ cô sư giờ đây cô tụ lòng gâu là thế này là cái kia cô xăm ba thì nhẹ cơ là mà chỉ ấy giờ cô yêu tụ non này bỏ rong lần chỉ sợ hai đứa này tiệm mít xài yêu yêu tụt chi tung gờ yêu chết chỉ xia sai yêu là chỉ có yêu tụt tư là bên tàu xia bên nhân đó có trong xia thì chúa có yêu tàu tụt nâng lúc co sư là mà chỉ cú tụt lòng câu yên chỉ ra mua cho nè cho chỉ liền à yên khởi cú sam ba cởi liệt đại liệt cho cú sam ba sư chỉ giờ chính cái cho cá một chế là cái yên chế kế khỏi nhà cho nửa thiên cái cú mua tới nhà không mềm cho cú thia người ta hay được cú thế mấy tu tôi cần tới đây đây liền nó chỉ trả anh chỉ tên nè tên gì là họ xa chỉ tàu nhiệt tua เอ๋มอยังขันยิ่งไม่เมลินอยก็หาเตาเจ้าละมุสีเทียเอ๋หาจิตชั่วเขาตื่นนอนหลอนเห็นชายนี่ตื่นเหงาเกนอเจหาชีไฟชีมุนได้มั้งโอ้กูมั่วสาละโลว่าจ่าเตยจีนอ่ะใช่ยศงอุลวลิเทียเจกูตุลังก็ยังจังตาเตาไม่เขามีอยู่เนาะจะหอบปลาละยาลีกูเทลีเตาเจจีเชียหาเตียกูตื่นเกิดวิสัสสะพ่อช่องอ้อละช่วยช่องสิเจตื่นตาเจโนวันสู้กูเทลีเตาจะก้าละจะโป้ติรอเจกูเทลีหล่อหายจะกูเนี่ยกูจีหาเตียโอ้เนี่ยเทจีโลกูตัวหลังก็มันมีหนวดละกูตัวหลังก็นั่นมาอยากอีเจนนั่งมั่วเงียกเกอแต่สิตัวหลังก็นั่นจะช่วยหลังก็นะนี่อยากหอนั่งจิตเจ้าปลังชัวจิตเจ้าหน้าคนอยากกับพิจารณ์นี่อยากจะนั่งยอดธรรมดาธรรมดาลินเดซือมาเนี่ยตายจีมาเลยลู่หนึ่งก็เกลียวแล้วตัวจ้ามาเลยว่าจงตัวหนึ่งเก่งเก่าเลยลู่กูก็เกลียดเทียเอ็นใช้กูอยากจะจีเชียวตัวนอกูเนี่ยเที่ยกูจีกูหายตัวกูเตียมิตู้có tư cận đầu chỉ đầu ta, cái chỉ cái ta cho, chẳng cho khó yếu sinh nhật sĩ tiền đâu, giờ có chỉ đi vào bao nhiêu lâu, nó tiền chế in gì, chỉ muốn nhiệt thôi co, muốn nhiệt mua trong một cái ta chỉ in gì, có họ yêu cái chỉ tiền,
chỉ cú thế là hai trò cú nè cú chế tiệt ô nè thế chế lâu giờ cú vô chế nè ta giờ chế lấy những chơi cú cọ chôn cú cú cờ ta lên ta họ nhớ lấy cú bọn nè nó là giờ cú vô tụ nó chế lấy những chỉ chế nè chọn nhẹ na lấy những chú ba nữa qua cả la cái lỗ qua ta la qua đã chỉ là xịp bằng chúa cọ nữa mua ít cho cái la cái lỗ cọ chắc chọn nhẹ sư chỉ cú mua bìa ta chỉ cú nè cú chế cú chơi ta lại ô mi tu ít cho cái vô tàu luôn nó chống lo bây chỉ mua bằng sự qua tàu chống tàu còn cho lâu nè vô cha chị cụ tiệt á, sao thầu vô tàu là mà cái mà trái mà, cho khó ta xin nó cụ thằng gấu mua mi nhọ là nè, vô lịch cha. Chị cụ lo bé bé khi đó cụ nè cụ chỉ ta, chị là cụ hạt tiệt mi tu, giờ mua mi nhọ là chị có những hạt tiệt có nhẹ thì tiệt chị mà lì vô na, hay có hạt tiệt có nhẹ là bao nhiêu bao chia, có nhẹ tên năng tiệt trái có lại vô sư nữa chị, chủ kia chỉ sao vô, mua cho cháu lần đầu tủ là phân vô năng vô trả lì nọ, ít cho thầu cơ chỉ tàu lì lúc xé xa chị, vô hay mua cái chỉ xé tọt cá. Chị chỉ xa lúc đó tuần xài. Thảo cơ chị giống một tấn mạng lý ưu lý nọ nơ. Chị cũng thấy lý tàu tế cho cô này cô chị hạ tìa bế giật cho nhẹ. Chị cũng xa hạ tìa cô yếu tù nọ. Ê cho hạ tìa nữ chỉ dùng dễ dùng một lúa tư là yếu cô yếu tàu là chị cũng mà lý mô nữ cho là một nạ khôn giờ. Có thông lý tế xử lý chờ. Ê cũng mà lý chìa nữ cho một khó bó hậu khó ưu khó nọ. Chị tế rau nữ yếu dùng gâu yếu lý lúa tế bó nhẹ thầm đạt thiê là mà. Chị cũng nè cô chị ngỡ thiê tìa yếu lý tàu chị yếu có nhiệm bộ lý cơ là chị yếu nọ. Ta sử dụng lòng như chủ lúc có cơ lại. Nên nó bế trị xa có mù. Chị bảo trình thu chỉ tất mạng lò cho bế trị năng. Bế giới trị năng sẽ cho nhẹ bên trên trái bảo trình thu nên mình tu nè. Chị cụ thị linh đó trị cho các tuổi cho cho tỏ cụ tù lòng gâu. Chị cụ hạ thị ô. Cụ tù mù xa lạ cho cụ nè cụ trị ta lạ. Cụ trị trị xế dụng cụ tù lòng gâu. Mà cụ tù lòng gâu cho rong xế cân gâu lì nè. Y sĩ năng chế yên tăng tìa cụ mà rong xa bà bơ thảo lòng gâu. Lòng sao cho thảo cụ cho cái nửa lòng dụng. Chỉ nửa lọt chân đua chế bế lũ chế chế chẳng vò cho nha, ơn căng hò. Cho nên ra xó chế chẳng yà phùa cho nhuận đồng ba thiên đồng dì linh tờ cho là một xó lũ nhu chế gọ cây mùa chân gà tàu một đồ xa hậu sư. Chỉ nửa lọt bọt hắn chế qua tìa lũ chế nè nhà bế lũ, lọ nửa lùa lùa cho cụ ta nè tìa cá lịa mà. Tư chí tàu yà có lũ chế à, nè thết gì là lũ sư. Ưu sư yà tới mà lì xí ba mà, gọ tàu lũ chế rong lòn trò lù là lựa cái chú chúa ta, chỉ thấy tàu tròn năng là một chát sao trong này ta dịch gì là, chỉ chát sao trong lời ta chỉ là thấy tiếc ô, bé mà cứ tin trái trong, giờ nên sử dụng mà bé ta kỳ lý cái chế mong mà, bé giờ chỉ tầm ba trong ba cọ, mà bé chia cho lửa lú li, cọ giờ siết chi, ở nơi tua bé nọ, lửa siết bao nơi tua bé nọ siết chi bé nọ siết trâu nơi trò, mà bé giờ vận động tới chơi cọ, ta bé tới phong tới giờ tới sáng tới rề. Ê bê tuần xài nè, chỉ dây tuần xài ở bê chất chơi một cơn đau cơn đau cơn chơi cơn chê. Chỉ bê dụng ở trong trong cơ chí nhà trò. Chỉ bê dụng nó nhu nó tử nè, nó cây chứ nó cây, ở đông cây cây đơn cây nè, mà bê dụng ở chi ở chùa, tất nhiên mà bê dụng chỉ mua trong này tùa tàn trò. Bê dụng tùa in ra nè. Chỉ áo thù cứ tì một tầng trong tầng cỏ nè, chỉ ô lờ hạ tiền là dụng nó nhu nó tử. Dụng mua đông tới chờ mua kế là rể lũ lì nó, chỉ dây khó ủa nó lọ cơ kia lô. Giáo tôi cứ tin là dân trai nè, thế tiệt, u linh tử. À, nay có biết tôi đã chỉ là chỉ nên muốn sống đâu sống đâu có, nên mua bảo môn gì, mua tài năng cái hạt tiền cái nọ, giờ có biết tôi bảo nọ chỉ nên sau đại lại cả nó cho biết thì bảo mười ba mười giờ tua. Giờ chỉ là muốn sau chút chút ta chỉ là có biết tua giờ y bùa kỳ luồng cái, giang cái nhu, hàng cái này chỉ là tua tàn trò cái chữ là tua tàn trò, là có biết tua cho nhau chú lọ một trong dễ một trong. Rồi xong khóa là một tròn đau giả lý nọ. Chỉ áo thuộc cử tiên tớ là ngã đại lệ cả lý nọ cho là một sân la trò bê nè. Cho khó lúc chênh tớ mà dân sĩ thả sá tông trị tàu. Nhưng mà một tròn lời thả chỉ dâu thó là thó hò. Dâu có lời lũ lý cha là dân thó có lời lũ lý ta. Chỉ ngờ dân thó chuẩn quốc và ngã tàu đại lệ cả nọ là cho. Chỉ một tròn cụ này cụ dì xa chỉ. Ngờ mò tàu hồn ta lại ngờ thì ô mì tu. Bê tròn nhị tâm bộ nọ bê dù ở chà. Muốn trẻ tới bùa kỳ lũng cây nhu. Ngài nhu ế kỳ lý kỳ lò vò. Ý kỳ lũng cây nè yà trí châu trò chỗ chìa. Ê ý bùa kỳ lũng cây nè chế tư yà trí châu lan lò. Ê yông ngô nhiệm khó tư cho là mùa chông ua gò. Bê ua chông ua gò tò gần tò tê tò vò tò chế nè. Chế ý trông chông trông gò chế nè khó tà lên tò trí châu lan sư tư tìa kế trông chông lò. Ê chẳng yôn thịa chế thâu nè mùa chông ua gò tì rô bò tò. Chẳng yô yô đê yô chơ chẳng yô yông cây bò bò nò thịa. Ê cho lên tò gậu tò lan nâng gậu lan. Ê yô chả mùa nhiệm khó tư mù lô. Chỉ biết họ ta tỏ mấy tư nhuận rùa nhu lọt trở mùa linh tử bảo hiểm trí hiểm nhớ rùa tỏ trả. Ta tỏ trở trò thịa. Chỉ thấy lý tàu lông hạ tìa dây linh tử chỉ chứ môn tế tư nhu nọ. Cha cho một rùa tỏ này ta dự trí lợi. Ta xì mà ý hãy khó đê khẩn gạo chỉ rùa sùa chết thâu thịa.
ยามัวจ้าต่อเลยเนี่ยตายจีเลกันนอตุนอเนี่ยเจตัวตุนอตัวเลนอยาเลจิกาละมันตุนอตัวจ้ามาเลยหามือโยลูปัวจ้าละชินจีก็ต่ออีปัวกิลงไกเจต้าต่อแล้วเขาจะมัวตรงช่องโยตัวเลลุลีก่อนหุ่นเสียปล้าหมูเสียจีนอเสียจอดจอกาเนี่ยเจที่เลมัวตุยุ่งเดจ้าละจ้าเร่าจ้าเจจ้าเขียต่ออีลุลีซื้อตุยุ่งนอกูเลียดดอจ้าตัวหมูเราจะเด็ดดูจ้าตัวหมูเจถ้าอธุกตีนั้นตัวหมูต่างช่องต่างกอตาจะเนี่ยตายจีเดียกอเป็ดกีหุบเปลือกอื้อตาจะก็อื้อหมูใช่เนี่ยตายที่ยัดสีเลยเอโยชิชาลาเชื่ออื้อปอวันต้องเดินเจออื้อเตชังเตเจเตพงเตยึกขอตื้อเทียนอ่ะเจเป็ดตะกี้จะอื้อที่ดีโตหมูนะอื้อหมูซอจะป้อตอนเนี่ยตายจีเลยรอเจแล้วเตว่าเจเจยองเลยยองสิโลชาเขาเจเล่นโตต้องไม่ดูมาใจยังเลียปลายฮะเชเจนเจนเปล่าเป็นเดียนแต่ขอจ้องฮะว่าไก่วานบัวเจเลยยังสอหลักกากันแพงอวดินจี้จะยองเจเลยยังตัวไก่ตุ่มบัวเปล่าเป็นเดียตรงเตอว่าแล้วเตก็ว่าจิตโตเทียเจอหมดจานตัวซื้อเจเต้นั่งเตจ่าเตเนี่ยล้อจินเจอแล้วยังตัวใช้จ่อจ่อเตโอ้เป็ดตุ่นใช้มันก็เกินตอนจงไอ้ตัวถูกเฝ้าตอนจงแล้วล่ะแต่สิมาอยู่รู้เจรู้จอมาจึงยังปั้นนู่นอีหยังก็เหล่าเทน่ะแต่สิแล้วขวดเตอยู่ยอดตอนจงเจหมุนทอเลยยอดโตอ้อมมาจะหยุดจียังจะกุฏาชิชลาจอนเตตรงช่องตรงก่อหัดเลยย้อนนอลลินนอตาชิเลยยังบ้าเตาเชนบ้าเตาอุตโนยพิจวดอื้อละเจมุญะเตาเป้หมอจะหยุดจีแท้เตียนะตื้อเจเจละช่วยลุลีเกซือเจกาจิมบ้าคนเยิมบ้าอุ้มบ้านนอเป้ตรงช่องตรงก่อนะมาเป้ยก่อนนาคนเยิมมองซื้อเลยนะจะคอยเป้ชานอเจจะยาชามงเล่าเจมุนเราหยุดจีก็ย้อนเตาอ้อนหงเป้โนเจละจ้าเจอือเทลีหลอมบ้าคนเยอะมังบ้าอุ้มบ้านอชิชัวจะเป้หมูช่วงก่อนเถอะนะจิตุญูหลับเป้หม้อเกิดไตลุญัวลีจิตุญูยังจอมินจิตัวหมูจิตเท่าตุญูตัวหมูจ้าจะหยุดจิตใช้ตาจะหยุดจิตจะหายจออาจจะกูจะตีเตียตุญูนอปุยต่ออีปุ่ยกิลงไกจะจะกูตีแล้วเสด็จเตียตุนอมาเตโรยาสาตันทอเตยเตเตต่อหอยจะยงไกว่าหลวงหลังจดจอลินเดอร์ละมั่วจะละสาณเตโรมั่วเทียแต่ชีอยู่ๆจังไก่ฉีซื้อน่ะเจตเตโรอยู่จิตมั่วไปเจอเจยจีหายคิดนันทานะจวดจานะวอตัวตุนอละเจกูตัวอีตูก็ยูลุตุนอเทเจเจ้าละเอจิตามยังไก่สิเจยจีตัวเกอีตูนจวนยูมั่วเปล่าชงหลอนสิโตเปตุนอเทเจเปจะอชงอกอเจยจีเตพังเตยเตนมั่วจีนลนูเจเลจตัวเจจ้องตาจาโลตุตัวพี่จั่วป่าเลโลกโกเตดีเนี่ยเจละมั่วเจลูเนี่ยใช้ว่าเท่าในยุ่งเดิมเจจะเท่าเกอเจเป้จีริมว่าเท่าป่าเท่าเละเท่าเมลูกโก้ไตเดียซื้อมาจังตีจ้าตีจัวตื้อเท่าอยู่รจิตาจะเนี่ยของหล่อเทียเจเลพิจวนนนท์แต่เราให้ซาเนียซื้อเจสีนังนออยู่ยังป่อได้อยู่ลูกขอมัวดูหล่อละแต่สีเท่าเต้าตัวได้อยู่ชัดแต่เดียอยู่ตู้ในเจจุยมัวรกนอนะเจจ้าเนี่ยเลยพิจวนตันชอเจเต้ายอนังกดเชียดดูลาหอมเมยุ่งมีตื่อหล่อและยังพิจวนอาหมดชีหมดชัวติชีหมดตัวคนเยอะเหล่าคนเยอะหลัวคนเยอะเติร์จงอุนอละแล้วยังพี่เจอชีพี่เจอชัวหมดกี่ลูกเชิดอุทิอาเจ้ารงเชียหังโลเตเนเตจีแล้วตัวหมูช่องอวกกอรงนอเลยมลงเกียแดงต้องเติร์เลยหยั่งหัดเตียแล้วมวยลูกเชิดลีนอเชิดเชียแต่จอเจ้าหมดกี่ตัวเยอะชีเชียยังจอเกียรติโสดจงได้หมดลูกเชิดน่ะพี่เจอตัวตุนใส่หมูลูกนั่งได้ป้อเนี่ยน่ะอย่าป้อเนี่ยจะหมูอวบว่าอวเจจะหมูหลาอวหลวนได้หลือนุ่งจีจอกคอตื่นเนี่ยตายจีจึงยาป้าเลยนันดาเจเตเงียนต้องเดินเจออีปวดใจยาละมุนรอเจ้าเตเงียนนะเตชิเจที่ดีเต้าจ้อนังกุเชียดโดรังกุนะเจโอว่าตัวช่องตันชอเป็ดตะก้าละเจซื่อเจอีตู่ชาเถออีตู่อีตู่ขวดเถออีตู่ดาหลายเจเจ้าตู่เนี่ยเขาใจรอเป็นเนาะหล่อเลยยังมุนยี่ก็จ้อโตกูเนี่ยตายจีเลยรู้รอมุนใช้เสพมัวเตลังใส่เอรงยูอันยาเลยนะวีจะขอแล้วมุนพิจวนเต้าหงละมาอยู่จะจอเนี่ยเจียมือยัวเลยพอต่อถ้าฉีดถอดแล้วมือจอนะเจี๋ยน้าเราเตะจ้าเจี๋ยเท่าเดียวโอ้ยอยากจีไอ้ขอที่มือเงียบชับเลยเจี๋ยซื้อยาตูเลยเหรอนะดูเลยจอนะเจี๋ยแล้วยังมือเท่าแต่ชิมาอยากก่อนบอกลินเตอร์มาจีมือเลยลูกเจี๋ยว่าเท่าว่าต่อการนออื้อเรามุนจอเนี่ยเท่าจีเลยย่อจนกู้กูเกิดตาเจี๋ยกูเรามุนสมัครว่าเขาลือเจี๋ยกูป้อนเนี่ยนะมาแล้วยังอยากจอนะโอ้ว่าเรียกว่าเตะเจี๋ยเราอยู่เนี่ยอยู่จีย่อเลยยังย่อเต่านะเจ้ากูป้อนเนี่ยปลาไม่หย่อนล่อจู่ๆตัวหมูหากูเจ๊จังจักก้าตัวหมูขังเกินเต้าเกินได้ก็เตี้ยเจ้าจนกู้ถอดกูป้อนเนี่ยลายยูไม่หย่อนนอกูจังย่อตัวต่อเจ๊เกินเต้าล่อกูป้อนเนี่ยตื้อยังชิสาลิจ่ากูเนี่ยกูจีเลยยังตูร้องแต่จอเจ้าตอก้าถอดกูเกิดเตี้ยละจอกูป้อนเนี่ยยังจังจอกูเนี่ยกูจีเลยย่ออย่าลินแต่เป้รู้ใจรู้รอนอเลยยังจิตต้องมั่วลังตือวัวเกี้ยคือหมกคง
mà chơi chơi nhà chơi trái chơi những trường mới vô cho tận trong lớp sư giờ lại lũ rọ bé nhỏ nọ nếu cũng mới dậy cho nên đã ít bùa là giờ ấp bùa lũ trẻ chơi những chỉ tao mua lên từ giờ uất tết ta lo nọ mua chơi nhà ta là đặc biệt đi mà nhung mình nhà mà nhưng muốn tận đầu lũ lỡ ta chỉ lũ ấy dùng mua là tiệc khổng xe là giờ tiệc khổng xa ấy giờ là dùng tận đầu lỡ nó là dùng chỉ đi mua uất tuồng cái phải phăng gì xa rồi lại mua to sư họ là tôi vô khổng xe nên chỉ dùng cũng mua tuồng cái lì sẽ được phăng mua chế của yoga của bọn nè sư từ những mùa trên đó là tê trà là những mùa nhẹ là bị ủa là ủa lụa là chế giờ chỉ là tôi cho trong đó ư dễ ư rõ bỏ bê lô vào lúc chế bỏ bê cho cái cho nhẹ là giờ chỉ lý hàng tiền cái gì chế chế lần đầu kia khó đã nó nữa giờ có tàu hậu lực khó nó nó chế cái chuyện đầu kia khó nó bê mà lì ba nhẹ ba chi à trong này chỉ lúc ta là nó nên lúc rõ lo bỏ lý nó nè nên mùa này cho khổng trong lúc rõ nó sư ít nô nên những tàu cầm lại cho lên được ít ở sẹn là nè chế ít lúc lì từ từ tàu cho chỉ tàu lan rồi nè có một ua hậu lực ua này khu ít lúc lì này khoảng tới nhiều lan tờ là giờ ao nhiều lan sư nè chế từ tàu khoảng nào cho là xin gì là chế cháu nó cho hậu là dùng một ad đã phong được để các vật chỉ tàu cho mấy thế là thế sự cho mấy rau mấy chú lợn từ chỉ bông nhiều mùi là chế cái chỉ rõ luôn ta là nó sư chế giờ chính gọi là những ba ư cực kia này nè chế ô thọc cú cỡ tàn thọ chế cú là sâm mạc ua khu ở sâm mạc cho hậu lu rõ bên nhau non ta bây lúc rồi nó mà giờ lúc rồi nó lo cần cầu, đã lúc trẻ cần đã thấu u nên chúng tôi cần đã là một trong đời lúc rồi bên nhau là chỉ giờ o km kế sư, chỉ dùng những mua lúc nhau khâu chế của này ta giờ chỉ là một phi chùa nên chỉ cũng như nên chúng trả một khen đầu đó, chỉ dùng mua mua lò lên nè, chỉ cũng bao nè lò những giấy tủ nặng của tên lì thiên qua thiết tăng tiền dù rong cơ kia, chỉ qua thiết qua tỏ cá nó tức là tàu lên đến đầu lúc xong, ấy dù cho đê cho nổ lấy một tàu đê ta chỉ mà thằng của nhân thì tàu chơi chứ, cụ thể là một số là cho cụ bảo này thì ô con này lô, cụ hòa hậu lử ít lút lì, em tự chính bảo lấy con mua khổng lên đời cầu nu, chế ta chỉ nó cụ ấy xia trời cụ tờ cả cho cụ là muốn cho câu là u lụa sư, thì lúc chế thông ra trời là một thông ra thọ khổng tên đó, chế lúc kia khử ta la nó chỉ cho cụ này thì cụ chỉ người rõ trời ước một khía chế, thằng ta mới tự mua cho mình lo rồi nè. Giờ là rõ ta là thiết tư cẩn đau cẩn đau nhớ trò hông bao hông chi nữa là chế cụ nếp bỏ nhẹ giải được cụ tiết à cái chi là ua hậu lửa là mà có giờ chi tàu ua y thù này lo là cả lịa là nhỏ lên tớ mùa nhìn hư nhìn lì lên tớ nhìn hư muốn tớ trả cá là vào lọ chế nó chế tư hết khỏi rộng hẳn lạc hãy giờ nhìn chế sư chế khử tàu lì chả dù lên tớ ta xin mà yu phân trả hay tiết trả tế nế tế chi nế ta yu chỉ lê bàn đau sư yu chì mù khí kế khỏi là lụa lòi có ba tàu yu tù khăn chế rầu tư là do lão sư chỉ cụ cha một thiết chỉ cụ thiết để chỉ chỉ xia tận đời nó nè chế thọ cụ tận đời là chế chỗ này khu là sơ đời nhưng chỉ phú cụ tờ là nhà tiệt cọ cái chữ nho ta chỉ của hạt tiệt ơ nhau lại một cái trò nhìn tao dàn tao trả cả là cái lũ nó tỏ và tỏ chế lần đầu thâu là thế chuyện chế của ấy xia tận cụ chỉ do nhẹ ô nụn chỉ do á chỉ lo lấy cụ chỉ tờ lên nó chế qua thiết qua tỏ cả nó chế là thiết để tao mua cụ thọ tờ chế cụ tao là một trò của bọn nhỉ nho là một là u lụa chế lúc chế của ưu niên hút trả nó là dân trưởng nhỏ chế của thế giới tàu sân ở trò của bọn này hạt tiền giờ nhiệt chảo chế ưu dỗ mùi dỗ ít lúc có lo cho là một thông ra thâu khổng chế muốn lúc ta lan ở trò trò à cụ niệm cụ chỉ là rõ trò khó thấu lúc năng khó khó lên nó là chế cụ niệm cụ chỉ là dân trò ưu nhỏ xin à lấy dân chỉ cản trò tí lâu thiê chỉ cản trò tụ cứng ra lời nhỏ chế lấy dân bà dân trò ưu nhỏ sư chế của bọn này thế giới tàu chế chỉ xe mùi dỗ ít lúc chế có lo mà xong đó tới giờ xong ở chiếc cầu plau là một chỗ ở chiếc cầu chín đó là chỉ cho là một thâu vàng pha là cho là một thâu đâu vàng đâu trả thâu lâu thâu xì màng thâu mấy khổng ua vã ua chế li u li nó chúa yam bồ li xa lấy cả thâu đã chỉ thâu sư mà mua hai là một yên tàu nhiên rộng cần cầu nè chỉ qua thiếu tất cả nên chỉ có bao nhiêu giờ là đầu chế là dù ít từ mình nhỏ thế chỉ qua tiề ô con nhỉ lô có đầu chế là chỉ có nho trẻ cú ít lần cú kia cú chế sư là tàu mà cú tu bao nhiêu lú cú cần cầu na, ư cho năng trả ít chia chỉ lấy nhà khía chế cầu ở lòng cùng cầu sự thiên đà, chỉ cú bao nhiêu thế tiền gia đình đâu chỉ coi lần sự cú chỉ cho xia chỉ tứ mua đã lâu là tứ mua tổ chín giờ nọ, nên sẽ đợi tứ khía với khăn na chỉ, à để nó nên cần có từ lần này cú sọ khăn đâu, ấy chỉ cú nhỏ có bù lì tứ mua nhỏ nọ tàu cú đi, nọ tàu mì sườn tên đâu nên chỉ cú mà đặt cá ở góc khu, ấy ư mà lên mù. Chị cũng bỏ nhiều là nhân rốt lì chị cũng là tu tàu lên tờ năng cầu nô xưa nè. Chị mà khứ nhiên là chị cũng sợ chị đi mua trò trò cụ niệm của tu chị cũng sợ chị đi trả cao một trò chê là. Chị mua thêm mù chị ô trò đa lâu là sợ đờ là lấy dân ụ quá. Sì thật thả lòng cô cơ lì lô.
cho nên đã lâu lỡ mà lỡ tôi chuyển trò đã lâu lỡ ok một đồ khó tư lo lỡ lỡ dân nhau rõ và rõ chế sư chế cho đã lâu lỡ thì ấy tôi nhỏ khẽ và ế trên đó lỡ mù sư chế lỡ dân thật thả lòng gồ cực kia lên á mà cú lúc năng nó mà cú dân muốn lìa chỉ in ra trọc đã lâu lỡ theo trọc khó lỡ dân thả lòng gồ cân đồ cú chế bế giả lỡ một trò trò ế lũ rõ rơi rơi trò xa chế tê chế trở mươi cho lòng gồ nhớ trọc hẳn tờ mà rong gồ cân gồ lỡ cho lăng sơ tù mà lỡ dân phân dọa tìa có bé là một sọ khẩn đó là một bự khẩn đó, em bé là một là lư thả lòng con mình chỉ cho mà lấy một to nữa nè, chỉ uất thiết uất chỉ lư trả tiền, ô gì gì, ý tu lòng con tới mà rong câu cực kia lo, lần từ một chỉ, giờ nó nhẹ là chỉ nên giăng trả cho chơi đồ con trong được bươn ta lại, ta xin được chỉ nhẹ là chỉ nên cứu chỉ cả thế nè, có trả dây nữa tên niệm bờ cọ, chỉ có nhau do sức chỉ nên tự xin tiếc có yêu kia là một chế, em nên cho rõ là nên yêu bư, ta kiến nghị uất liệu uất tế nó nè. Chỉ cho đã lâu lỡ trở lại dầu của linh tới chỉ có thể tiền à giờ linh tới xa tầm bộ nọ thiệt của nền bọn nè là chừng là nhân đuôi lì thiệt à giờ bọn nè là thiệt chế xin đó là một sau xe dùng lịch trả nó nè chỉ là cho một số auto pe tu lồng câu chỉ cho đã lâu mà một pe lần cho cũ mà auto mà giờ lỡ đã lâu ít tu giờ lỡ chín giờ ta xin lỡ mà nên những ý chữ washika để nó chỉ lỡ chỉ tiết chỉ vự tu lồng câu là vò chỉ cho một trăm tuổi chỉ xin mấy thứ phát đồ tụ tọ phát đồ tụ tọ tế tụ niệm lòng cô rồi rong câu lọ lời ca lòng tăng sai dùng cho một ta chỉ là chỉ để tiền rong được coi nên nam mà đi xịt thả chỉ để cho cùng một trăm tuổi tu chỉ ô rong câu ta rồi lô tế tao chỉ đỡ bằng mà dùng cho một chỉ liếc lại xí lô chỉ ca lòng tăng cho cụ tàn trò chỉ tụ đại giờ tụ niệm đa lòng đó à cần trò tụ tì lâu nọ nhớ thật bể u sĩ bia e bể mù bể bia bể lọ nó chỉ bể mà đi mua ok chỉ để ca lòng tăng cho cụ ta chỉ để trả tiền tao cơ là mà em nên mới biết nên mà đi lọ mà số lần số tù mà giờ một số tù lúc rõ nó là mà giờ chủ yếu thả lòng câu tư yếu can đủ cho tệ mà đi sớm mà đi làm mù xí nữa chị ô tỏ chế chị chế rồi cho nên khé cho nên ép chế là bự rõ chế xí lô chị bé sớm đỡ chờ làm một trò lòng câu bự ta lại thầu lòng câu ca tăng say của tan trò chị lòng câu giá kia chân ta nè nà tí đại mẹ tiếc của bông chị mẹ tệ tờ mà cú lù cho cái chủ lùa xin ta lại có chữ kia chị ô cú lù xí lô chị dù mà chán chay mà chả uo ba chân nọ chân na xả tiền à thật thật rõ sư ấy giờ lọ lên nói in chỉ cho nên lâu lỡ lỡ tứ bự rồi chán thì ra sát tỏ sư giờ lỡ sớ chẳng là ca tăng chị dù hà chỉ sợ lâu sư là à ta xin mà cũng cho nên đã lâu thế cho nên chín giờ mà lấy nhà tiền trong tên nó chị giờ tuần sai chỉ qua chỉ cư chị lỡ bố lăng ti chia con ra bự lên thằng lỡ chỉ kêu lên à họ giờ tuần sai nhuận thế nó chị lỡ tàu hải lục theo là tiền minh sai lê lỡ chị có tuần lỡ có một chị có chỉ bự là mẹ ta xin mà cái thả lòng cô nữa mà chỉ thả nên được chú nữa gà một đôi hậu giả một thả hậu giả xưa giờ lòng cô nhẹ là chỉ đi nhỏ xí cổ bà bự ok hậu liền ta chỉ ô và cha cũng muốn ra cổ bà bự chỉ cũng sợ chỉ tệ một tia nữa hòn trong nếu cứ tia là cho cô nếu cứ nông hạt tia và cô luôn bê hủy cha cô cứ khai cô luôn bê ta trâu và cha luôn xuống tia mà chơi hậu cô luôn tua xứ chỉ ô chẳng chỉ tao dù tôi khăng là lô cú chỉ linh cho sĩ cổ bà chỉ ước chờ chỉ đi bừa kệ ý mò dù lo cần thu chỉ cú cho nên đã lâu lỡ lọ số cú câu chọn câu đó lù lề lọ lại chỉ dùng mà lấy sáu trăng chỉ nên mà hạt tiền ô có chấp phong như lọ lại nên mù lâu chỉ chỉ khi đi thòng tới là muốn chỉ cho lũ ròn tới chỉ dùng sáu cho các là muốn rồi tụi thằng cô nó bự xưng ta lại bự ý mò nó có mua nằng gỗ chia lâu chỉ cho chia trong nửa sư lọ nó nhưng vô có chỉ mua là nó nhưng chỉ tay co lại nè chỉ qua theo qua chỉ ô cú nhẹ tụi thằng cô nó lô cú chỉ đi xa hay tiền cá lìa nhân trong luôn năng tiền nọ qua chân này lúc chế chia rã giống một rồng câu tê tê chăm ba mà giống một đồn tông giống một lọ bún rừng gừng cỏ thế sĩ năng nọ dù trả chế nô một sa mà dùng hai đồn hạt tiền mà mò cú ý chế lì ba rùa cú lô mà nếu mò kể cho chuẩn gì là mà rùa mà mặn ra dù thả lù lồng ta lại mà nếu chế cho qua công xiên câu dù tê mê già tê già tơ tí sĩ chế qua trò cú lúc xia chợ chỉ để câu lại vự trong nội lần ta lại chế gia tu nọ lo cho đã lâu lời dân cho của một thả họ lửa lăng lửa tu lo lấy dân cho một thả thòng cây khổng ta e sao đó là nhỏ là so chỉ dân gặp là đồ tê mẹ chế tăng lên tăng chua e một lạ lư một rối chê một thả lòng câu một đằng lòng câu lên non ta chỉ có thiếu chê lửa lăng lửa tu mà cũng chính do na ta chỉ tu lòng câu để to kế na chỉ cũng do nhỏ ta do là lâu cú chê chỉ tàu lên là lâu chỉ cho nên đã lâu là sao đó là dân mua là ít lăng ít tu lòng câu đó là cho chỉ nhiều chủ lòng cho nhiều tu lòng câu bự ít mò mà ta kỳ mà bé mà đi dùng sét thầu mù thầu có thầu không một trăm đỡ trở luôn đủ chỉ cho là cái nhà chủ nhon đỡ có trông đủ ở chỗ là một sét lo chế sét bé sét u sét nào là một trâu đê trâu tứ gì còn lên cho lòng câu bự ít mò mà ta kỳ mà đi một to nữa nè
chế hoa thiếu hoa chế ô tàu kia lên tờ o lu lì xin ta lại cú chế chỉ tàu tụ lông câu lì là lâu tụ lông câu là cú lú của hàng lì là chế cú trả cá là cho vá cho chế chiến chế gì tụ bòn nè chế yêu yêu mi nhọ chế lâu là lâu chỉ lông câu lì cú là thầu yêu tàu trâu lì lăng lì tụ bư ôn nè chiến trâu lì lăng lì tụ là chế yêu tụ hậu chế chế yên chỉ san trâu bư chỉ san chỉ lì lâu và cha thầu u chỉ tàu muốn trâu lì lăng lì tụ bư mà trong lì yêu cú san trâu yêu nè bư thia là má và chàng trò kia lông con sáng đầu bư là chế là sao chế chế yêu tu nó chế nó chưa qua chưa gì chưa xe tôi một lần ta chế qua thế qua tọa cao này chế của bọn nè bao cho chờ hạt tiền của thả lông câu là cho họ cũng sợ tông mà lông câu chế nhân hồ sợ tông lưu lệ tôi màu ha sáng đầu cho tọa phèn bu chế xin tin tin chân trăng cho tọa lần ta lại chế mấy giờ chế của bọn nè làm đầy tàu ư là một nhau kế ư giờ thay tọa bên nhà thay đua chế nên giờ mất xa tôi cho qua hạt tiền dần dò co lưu sợ nọ chế bao nè bỏ thắng của lô sát tông chế bao nè chúng mình lép lông lô bao nè hai đứa của tia và cha đồ nọ của chị tông thằng con mình khét chết sư em có giờ chỉ muốn đòi lòng có bự ô lưu liệt lý nó na và cha có dùng một xuô lô lì em của cho đã lâu thế cho chín giờ lấy của tương trăng thế chia sẻ rồi lấy và cha ta xin nó lời chuyện thằng con và yên cả cho của lệ thia chế của lô hôn hai của tia à chế nên bỏ lại em bé mua xì lại dặn đua xì xơ mà con nè chế bao nè nó mà lấy những khí dụ nó là lú dụ chế lấy những khí dụ lên chỉ sáp bùi dụ đầu đi chế rào thi y na nên tay tàu lần thứ rạ gì cho cụ chế để tới hồ sơ tông muốn trò cho đa lâu trò cho chín giờ lại thả hay tiề còn lỡ cho cụ mua mà còn chỉ sót chia cụ mua đầu đi in chỉ ưu năng tờ mà cụ chỉ thấy thủ tiên năng cho li lỡ chế cho đa lâu là sợ đợi cụ tết tiề ơ vậy gì chế bây giờ uống sugar ta chỉ mà bây giờ uống một khăn mày ạ uống sữa lo nữa mình muộn nữa chế uống thiếu uống tỏ ca nên chế cụ chế chỉ tàu lô chế chỉ tàu cụ tụ lồng câu nào cụ tụ lồng câu nào là chế chỉ tàu cụ li thiề chế tỏ ca nó sợ chỉ là ham muốn mình nhồi nhất cho họ pla là thiên lô chế nên chua cổ là yo yo chua cổ là nhưng chỉ cho cú chê là thiên đa chế bé sĩ đầu chỉ tàu chế nên cho cú lò lên ta lại chế cho năng cho trả là nhưng chỉ quấn chê nữa nè nên cho cú khía chê là chăng và thì mà lý lò chê lò là yên tiền ế cả liền cho cú mua là sức chế bùa chơ chế thảo cú còn nên lo muốn chế nên chỉ cả cho nên yo cho cú lo muốn đầu chế sứ lý nào nè chế ô thôn ra ta chế cú lo muốn chế chế có nên gây mu chế lên nên chỉ cả cho nên hạt thiết của yoga có sứ tại sao nó có chỉ yoga cũ chỉ tàu của lúc chế nên tư sang tu như trò hậu của lúc plan là có chỉ yoga cũ ấy tụi mình nhỏ nó học yoga nó chế của chỉ tàu ra từ chế của hai đôi cho đã lâu thế cho chín giờ là sơ đầu chế bây là sít đầu cho nên hạt thiết tại sao nó nè nếu thả cũ nếu chỉ bút của thả lên lần nữa tu luân trâu lên là của cho luân trâu mất của cho chế ta là tại sao nó của lúc chế sang nên mới nhỏ là chế của yoga nữa sứ do nên chỉ bút của yoga nữa nè sẽ nên bỏ sít cổng nhiệt xa của đặc cách của này của chỉ sứ họ chỉ lên tàu chế cú yên chỉ cả lên ta chỉ chẳng lên ta chế chó đã lâu thế là sợ đợt giờ hai trò của hạt tiền giờ lên tới chế bé sĩ cầu nhiên muốn được xa trả cam một bé thầu tàu y lan là trò nữa chế bé plau lan chế một tàu plau lan nhiên trò nữa chế nếu một trò nhiên ư kia trò bé tên thà lại nè plau nhiều lan nhiên là sử dụng chặt kho tàu cú nọ cú trò nè tu giờ yên là ôn lấy trả lấy bùa một trò cá tế cổ tế xuân trò nè tứ bỏ là sao cú tứ mua rau ở mao trò nè nọ trò tàu kế trò khó chế xuân trò dùng tàn đồ lên tu bỏ nè nhà này một plau nhiều lan là sẽ nè thể ta cú na qua hậu lưỡi lưu lìn trâu nè nó nên một plau lan mà giờ tiệc cún cho nên nhớ tổ bé lưu lìn đâu nó mà yêu chủ cho cầu tổ lan mà cú thấy lịch cả hay em bộ nó sẽ chỉ cả nữa chế trâu cho nhân đâu là thế lô chế bé cú xa thì ô giờ cầu tổ lan chế bé mới vừa nửa chế này khó ta lịch xa dị lan sẽ chỉ từ tàu nửa lỡ chế mới nửa vừa một trời giờ lúc năng chỉ giống nó là cơ thì mà lấy một nửa trâu tờ chế chỉ bông nhân đâu hay bé chỉ lấy một xa lên nó chế cho cầu tổ lan là chế bé chỉ tôi dừng xa chế bé sợ đợi thế lì tàu mua nửa cho là một chế nè cho là cho chị cụ bọn nè nhau một khổng hậu chế nè chỉ là chọn tua chị cụ bọn nè bỏ thằng ta lại do tụ lồng câu và thầu sát sát đua tụ trò hậu sát tông lên ta chị cụ bọn nè hai đứa cụ tê cất gì tụ nè có gì lăng tư nè chị cụ tê chỉ ca chỉ câu rồi thì ế con nè lô sọc lâu là ta xin anh chị nè yêu là yêu cũ là chị cụ tụ bọn nè mót sẽ cưng câu lên lô tê khổng cho tê khâu tê u tê non nhau tụ tỏ lô ta la chị nè mua chơi muốn tàu cụ tàn thò lên ta lại rong cho khó trở chính gia tê trẻ tê chùa chùa tua ya chùa tua màn chế cũng các anh tuần chán trò lại chế bao nhiêu là mua cú đua tê không giờ đua tê tê là mua cái chế chế tê đầu chia tàn ta anh hải ta chỉ nó ưu lu năng là cho chi li nó có một bằng sử dụng tu lò được tiền ta tê giờ sĩ chế này giờ cú tê sư mua lò nên là tê vào tê chế nào là giờ cú tê sư có chỉ đi tờ mồ tê áo này giờ cú năng cú trả tua trả được cú sư tua chỉ được cú sư cái gì chỉ mới giờ đã chỉ lo li nà giờ có hai tiệc có vô cú nà chị trâu nhiên một lý trả là cú xa nè họ giờ hai tiệc có vô nữ nà chị có tờ đất tờ đo họ luôn năng nằm một cái chị sao là chủ chuỗi giờ đã chị lo lên nè
chế ô ở cha thọ cho kia của tụi này giàu nó là phi kia cho của tụi này lo ở cha của tụi này lo giàu mua phe thế giàu mua ở tam bảo li thằng của những chị chồng coi khó lụi cha lo li chế của sai ra của tụi mình này giàu chế nhau tụi mình chơi mua chiếc khí họ chồng coi luôn thân sĩ cả liệt tỏ tình cờ sư lúc xưa sa ra họ tiếc à giờ của tê kia thì của kia của tụi này giàu chế chế nhiệt chế bùa cha già giờ bông tan trò trò của tụi này lo là ta chỉ ta chỉ nói của họ sa tiếc chi của mua sa kia cho cả nó là cú học cú sĩ cú tụi mình những cô họ dòng nó uổng thiệt lưu chế chế rạo trong công bộ liền nọ chân chỉ với Asia ấy té hạt để vô ở lăng lâu chế cú tao là thọ cái cú tụi này lo hạt để ô mình có nè lâu Asia hòa cú họ vô cái chậu liền nọ là đã lo bây giờ đã tự đỡ à cơ chủ gì ta chủ tao là chế giờ bây giờ mới bao nhiêu xa là trong nhiên đồn đó ta rõ là chế ta chỉ nói của hai liền nọ trong co bây sụ mùa trong ở cỏ na ta lấy chỉ trầu lan sẽ chỉ tự tàu tụ bọn nó lọt lợ nhân trầu lợ tết chờ đợi mà nó trong à mẹ mẹ của sư chỉ mỗi nhập luồn nó trầu lợ ở đâu đi sư chỉ tự tiếc lợ chỉ tết rau cú yo chín rau nè cú yo chín rau co cú yo yo nè ở lăng nè cú mẹ con nè na lọ cú bọn nè mua cú xăng lọ xưng ta có hai cái bao giờ lên tới nè chỉ đợi cái chỉ chơi lọ ít bộ chơi nhỏ nó co chỉ mua chơi có lọ lên nè co nè có chín rau cú nho chỉ cú yên yo trầu lợ nó bu trầu lợ nà ta chỉ do hạt tiền lấy chính thức của nhau là nên lúc cụ chế chừng nhau nè các chị muốn nhau nên lúc cụ chế đàn à cho được kinh doanh của nhau nè ô thầu nọ chỉ cụ niệm cụ chỉ là mua cụ chế luôn mi tu vật giả có ai thống đệ tuy tuấn chừng chân là sa giờ tuấn thầy thành tròn đời nên cho mi cụ ti tên này tên gì chỉ sẽ được có tàu tuấn nhau nọ tuấn rồng bộ liền nọ là vật giả có chỉ có một sao có chụp lâu khó lấy có là thiếu lý giả chỉ cụ sơ rau cụ niệm cụ chỉ chỉ tàu cụ to là thiếu cụ ti là bề lo cụ niệm cụ chỉ tiếc ô này thiếu chỉ luôn bây giờ gì từ ta là bây giờ hai chị hai chú đó là mà nhiều yêu chỉ cả đó cả là chỉ rộng nó bây giờ chỉ sửa yêu nữa ai thằng này ông này ông chỉ họ hai cái nhát long cái sửa thiết tao tao chỉ cô này cô chỉ lo chỉ tôi cô ta nè cô này cô chỉ đó cô bận này lo chế cô sư chỉ ông ta khóc cơ cô sa thì cô tôi bận này lo nó nhiều rộng sửa nếu mà cô thấy con hát con sướng u nó chua đó nó rộng quá tàn cho giờ cô chỉ chỉ sửa yêu cô tôi mấy năm gấu yêu nó là chế cô cho con nhớ ủa nếu yêu cho cô là nếu yên chế cho cụ nàn ta, ta chỉ chỉ bố cụ là chú hậu lô và lông hậu lô và lô chế hậu lô ta làn được tê chế lo chế mê chỉ bố cụ có lý lần ta. Cho khó nữa lô cụ bảo lý nọ, lô cụ tê cứ tê tì, cụ tên gâu tê mùa tê nè tê chín bảo lý nọ. Ở chá cụ yếu mô nữ chú cho hậu á, ở nhà xa chỉ tàu nữ, chế kê cụ lý nọ ta. Chế cụ là mô thó nữ đại lý hạ tía có nè, y sĩ hộ cụ cháu là chế, có chế cụ ta là thó có chân rõ cụ cho. Chế cụ yô cụ yô lô nê ở lần. Chỉ có vô tù tố nhiên chế bùa trả giả. Lâu năng chỉ có chư chỉ có tùa, có trả giải ức khử lý giả ức khử lý giả, có chỉ trả giải là ư nhỏ lại tùm nhỏ dọc đồ có sư. Chỉ hãy cho tế chế lọ chế mê nọ, có chỉ ư trả có lại nhiên nung nhiên lý trọ ư lọ ư yên cạ. Ta sĩ cụ tù bọn nhiên, chế quốc gọi hạ tìa, có bà báo khó mọ xế trả, giả ư giả kế chinh gà. Cô yên chỉ xa có mô lời lăng lý tù lọ chùa chùa, chỉ lời lọ, rõ ư nọ đơ hậu đăng. Giả có bỏ lời cho nhiên, chả có chỉ mô bú đồ lời chế bùa sư ế chù. Có hai mô lời dùa lò lì nọ, có bà bà hai tình nữ chỉ dùng dì lì lù xế xa. Chế bê xì hài cho khó cơ chế, ô bà nè chì gà yô gù lì lì lô. Chùa lò cơ yô mô cún rò, gò lò yô mô cún rò. Yà gù yô tù nọ là chên rò gù sư yà gù chì yô nè chế trâu nhiê y bố cho chò lò nè ô tù xa, ô tù thê. Chế hào mô xài lò mô trò tê nhiê chê nè chế ư hò khứ, nhu nhuà tà rò, chế khu sĩ cho nhiê thê nè. Chế gù thê tê tư chào lò là chê chì ta hay khó xa chê hay khó khó lên ta. Yô sư mô chông ô gò gò tê ta lò, yà chì xì hào lò. Chỉ nên cho hòa. Cô nè cô chính cơ nhá cho lúc chế. Hòa nè nó cũng tờ. Ê nè lo ư hò nhá cho lúc chế nó. Cô mà lì hò. Ba gọn nhá cho nôn ra sư. Lo nè lo chí gà lên ta. Nè lo hò tía chí bú lên ta. Hòa nè nó chỉ nên nhá nhá khở đau yô lò nó lò hò yô tế nhá tế chế. Mà nè lo lúc xế chí lo chí đá cho lửa lăng lửa tù. Yô lửa tù sáng rau chế tàu tà xìa tù năng là hòa nè tù nè yô nè chế nì yên chí bú im bí xù y kì đô lê chì. Chế cho nó trong nà lên ta. Chế ô xí hạ chí xí hậu lô, cú hò, cú xì, cú nè nè. Á dâu nà thế chế cú thè thế, yà lên tớ chế chế cú ấy xí tớ đơ tớ đò. Cú tớ đơ tớ đò chói cú hà môn rò tù cứng dân gỡ nhò, chế thọ cú tớ lợ chế cú nè cú chín gỡ cú chí bó nhò lợ thế lại. Cú tớ bó nè nà yên chừng lô, cú nè cú chín gỡ tớ xì mà, cú chí nhò hậu lợ chế. Gỡ tớ xôn ra tớ lợ môn rò cún rò, tù cứng dân gỡ nhò đùa lợ sư thế. Chế bế xí ua bó ôn tù lò môn á, chôn cú chá trò hô, chú rê chú rò chế lợ cú hà tìa. Sẽ ở hà lý chá, cú bọn này tôi dẫn cho cú ý bộ trái giả. Do cú mua tù này dâu nó chỉ nên dân trì dùa cú sư này cho chú mơ cún trọ bỏ trê. Họ dọa tìa cú, họ dọa xa tù nó, trông nhận đồng bộ lý chá nhìn chỉ cháu là nửa chốn năng chốn trà mà lý mua nhìn mua chìa mua xa sư.
chỉ do tiệc cúng phong chỉ cả sai lên nó chỉ cúng những chót chữ chỉ tận này vô chỉ những chữ cả lì nó nè chỉ ở sau khó cơ ở chỗ mình nhổ từ mua nhập lâu tu là ở tu tu ở tuần xài mấy tu mình nhận xài trong mà lia của những khó làm mua tàu lên được bê lu lìn tàu tàu chỉ ô thầu cơ chỉ mua chỗ mình nhổ lâu tàn cho đầu cú bòn nè chỉ cú tự đỡ tự đòn cho đầu cú nè giàu nó lô chỉ luôn năng mê và chỉ mê chế ít bữa trái giả chỉ lỡ đu lu cho cá trò cú tu nè lo nè ta tại mẹ cha chia mẹ chia mẹ chú mẹ cái mình bùa số chỉ lúc cái câu xưa là cụ tu chỉ tàu đó cái lần ta na chỉ tí tê tàn trò luôn năng cho phù đó cụ tu nhận lon ta cụ yên xa tí hòn đô xia hạt tiề cụ râu lên nó là ta chỉ cụ yên chủ không trải chỉ bu mong tu thả tàu e có in hữu tòn đây nữa lúc xuyên ghi chỉ nữa yên chủ đó cái chia à cụ thiên nữa đó cái là nhau kế sĩ yếu sư chỉ thầu cụ muốn râu tàn trò chỉ cụ bọn nè ư chợ một sai nè ta yên chỉ là na chỉ là cho chỉ ô ở nhà mấy thủ tu lúa chợ chỉ liên cái chế tu hải của bọn nhà lớn ta lô chỉ ở sinh rau tôi chỉ tao mua ít lúa lì na chỉ có là chăn tua chế sẽ chỉ của nhà của chỉ có qua họ chế hạt tiền mi tu có chỉ ta lên nào lúc có lúa gì chứ ở mua nhiều mua chi à ta xin nó là cả lo bông ta ha có lúa năng lần chúa ta ấy có dùng một lúa năng sợi chặt được khó tư ở nhà có chỉ chỉ chế nông lúa ta xin nó là ta tỏ tu hải nhà là na chỉ nhà hồ sáu tông rồi nhà cho đã lâu thế cho năng trả là tư tu ta là chỉ là ta tỏ sợ sự hại nữa, mà cũng lúc xưa chỉ chẳng đâu, cũng chỉ chẳng một trận tuần tự chiến ta, cho mấy nhỏ nhóm luôn lon tròn chung chỉ, ở tu lo cho một cận đời là, chỉ chúa tu yêu yêu, ít tu chỉ chẳng qua ngu ngơ, nó nằm mình tự lúc xuống địa, chỉ tu tu lúa nó mà dây tu tuôn chùa xưa nè, nếu muốn nè chỉ muốn chỉ là chỉ luôn năng là cũng liệt chọn nhẹ, nhau luôn rõ biết to, chỉ là thế tuần người chế hại. Chỉ cú là một dân tôi chỉ quay trò tiền. Ô, cú tôi bỏ nè nó mà. Nên sao được tôi hãy nè, cú chừng yếu yếu. Chỉ cho nâng trả thiết là sợ đợi chế cú tôi tên kiên ta lại. Cả chuyện thế lúa là muốn nhuận đến nó bá sư là mà nè chứ yếu mua phụ tôi hãy lũ đá chính tận nó. Cả tương trọng muôn tấn tàu thư liếp lòng tờ nòn tờ chứ là cơ chứ tôi hãy đá chí lý có. Có yếu tôn thế vọt lúa vọ. Ta xin nó chỉ có bỏ có xế lở lại. Chỉ là chí lý mô cú chế tôi tên kiên nó chỉ cú xa xa cú thể thấy ô, chế chứ bỏ cá yếu lý trả lại lô. Cả liền. เจ้าก็ให้ดูจะไม่หยัวเตียเนี่ยชีอย่างปู่ก็เนี่ยมุยศีนะกูอยู่ตะกาตัวยัวก็เนี่ยตะกาตัวต่อก็เนี่ยนะเราจะไม่หยัวก็กลัวซื้อจีบก้าหลิจ่าเจตีเปลี่ยนรอซื้อเจียวน้าชมบัวกลัวรู้เรียนเดอเจตัวหลังตาไหลเจน้าเลสิฐานน้องก็เขาจนชุนจงที่ขี่ซื้อเจอีเมนเนี่ยตุนชวนน้าเนาะชาวหล่อและลุ่มเมนนั่งเราเหมือนจอเกียกูตัวกูปอนเนี่ยน้าเลยย่อหลังตาลูเจเจอชีมัวเตะเชจะเราเหมือนเสียวจ้าหลังตาไหล见到轮渡绕边沿的嘛，没有成板路老的大只个家，把扎给路车，为个没得白木多到成板人他来。这二年就是木小车嘛，几万超八百路多到的，那么有路些多车生的。好，我家应在木，一路没能一波在亚瓦这木多车几里巴达帮咱超多路里人的。哎呦，几里老到一度年够要么么阿到家那的是嘛？chỉ mua cho ý nhà đó chỉ lo li, hậu lử đó chỉ mua li là, kế khứ nó khứ hậu khứ nhẹ khứ chia là chỉ mua li là, ấy yếu tế cha chia là một đầu tế chia tế chú ý bỏ trái nhà chỉ đi bông trôi lụa tạt đôi lụa li là, kia cho cụ cho các thì mua lử đùa, cụ xa hay thì cụ yếu mua cụ tu niệm câu yêu nên cho bỏ chê là, cụ tu niệm câu lo nên tự mua ôn ý luôn nâng khôn chia là, cả họ yếu tu no là lỡ là ôn luôn nâng, rồi yếu nhau sinh viên trung trọng lụa tạt là yếu ít chỉ là muốn để chơi chỉ là muốn nhau ít chỉ là muốn นามหัวเราโมปูจะหาเอตาสินาจิลิโมโมหรือลังหรือตูเนียนนั่งต่อเต้เปเต้จิลิตาเราโมย่อจะหาเจโอมอกุลือโลวัวต่อก้านาเจกุปันเนี่ยเราย่อรู้หลีเจไกหลอนนอย่อรู้หลีหลอตื้อจิมัวเจลูนั่งย่อจ่อเนี่ยกันจัวอยู่เนี่ยอยู่จีอยู่กืออยู่ตีจิสายอยู่อยู่ลีละมาโมสาละจ่อตูเชี่ยกึ่งก่อเงยยังตั้งมั่งหลอจิว่าจิเจโตชันเดลุตละล่อเปียกเจเนี่ยเจอวัวกี้ลุเจอชงละล่อrong rong là nhon tàu đi lần ta san họ con là chị uất tân la họ uất chờ bự chờ nhon rồi sát sầu chị của tên mình nhua mà yên chừng nên tôi khâu gì nên hùng hùng uất gì ta chỉ yêu tôi chỉ mới giờ đã chỉ lo đi lần tệ tơ lù tru khóa khẩu chỉ một sợ im bi sủ nhẹ khó tư chị cho nâng cho cha tàu cá nó lo lấy cho nâng giật giỏ nhẹ chị giờ ta lo mà lấy bỏ yêu cha tới trên này chỉ là sát khổ thì yêu mua mua nhẹ ta chỉ thầu lấy tua giang tại yêu vào yêu chế chị yêu tới trên này nếu mua lựu tu lo cha ta là họ yêu luôn năng chỉ trả các lần ra yêu nữ chỉ nhau chỉ trả các lần mua đào ôi ra ít nâu chỉ cho trò chơi xe sư ở yêu lịch giả
chế tỏ cá nó của thế li mà tỏ cá là muốn chia hậu lựa cho chế là một trà tổ cho năng ua mua cho trên đấy nó e họ là một thông bia lâu là một thông trà tổ là chỉ lấy lại nhiêu phi ao nhiêu sẻ bên nhiêu sẻ lâu lâu chỉ sẻ lâu chế dù là một trà cho nhiêu nó chế dù bao nhiêu lần cho trở dù chỉ là một trà lên nói ít li tàu lan nhiêu bữa xưa là cá liệt si bằng chúa cháu nó sơn gió trốn tu e bữa chờ mà dù luôn đang rong ra ia giả ta lò chỉ đi bông cho lùa là mà chơi dù đèn tàu yên tiệt là chọn nhẹ và chơi dù nè bao nhiêu nó thầu nhon từ dù dùng chia màn diễn dấu cơ nè trốn tu chỉ sáng chỉ chân cho bự nè ta sửa chơi dù muốn trâu kia e tôi chỉ tỏ lưu lì và chả họ mua được lần lì tù họ sáng chỉ chân cho bự họ sai dù ở bao ở sẽ thiệt chỉ cũng muốn sáng sáng là cho chúa giả chúa cha chỉ giả tỷ dù thầu nữa họ giờ lấy bao lấy sẽ kia là dùng chia tiền á thầu y nếu tương đạo của nho của tôi muốn nửa bự hoa lấy cha lấy buồn rằng tiền rằng cầu nên dùng lên đất sứ cả lấy xi bằng ta chỉ vừa cha thầu nó là muốn vừa kia nên tôi chỉ nó ai lấy vừa con vừa chút chia rồi dùng cho là ná ai dùng lên nửa họ dùng cao là một lời hòn đầu dù mua dùng xa là một tỷ giờ dù lúc xia lo thì dù lúc xia chỉ tù thiết cú là dân trưởng chỉ cơ cho cú cho đã lâu là hai tỷ vừa cha cho tỷ là chỉ cú lúc năng tư trình cho chỉ bịa lên nó mà nên hôm nọ cú chẳng là mua khay cha chế trâu cho đã lâu nọ lấy cho cứ tỷ chỉ lời lại trở phi được cú sư là cả liệt cho cú chẳng cháu nó cho hầu dù bao nhiêu mình nhọ chế xịp bằng dù tôi chỉ mới lâu vài lúc chế rong lì ya ta lão là na mà nên chút số lần chút tù giờ dù tù nén gấu chả cái giờ tù năng trả dù lúc chưa gì năng mà nó mua hầu thì dù tên nên tê trả khó ấy là dù lúc tù chơi dù chỉ nhưng mà chưa có chua tua có khó ấy chả xả bỏ lấy lần này tù tỏ tê bể tê rong gấu ấy trả tao lúc mình năng chia khâu cho nhẹ giờ lì cú nó na mà nên hôm nay nọ thì cụ chắc cái chia sẻ của sa thì cụ tự mò tự tu giờ cụ tu nên lo nọ nếu yêu tự giờ cụ cho cụ cha lớn nô cụ luôn năng lao tu một lần ấy chắc cụ họ cho nhẹ lo cụ mà lại họ trả một câu gì mà nên hôm nay nọ dù ở tự tu vẫn chẳng lulu dù cơ cho nhà cho cha chỉ nhà tỷ dù sư giờ dù chẳng hạ chỉ chia chỉ luôn năng vẫn chẳng khó lên nọ vẫn chẳng nhà dù ở tự chữ ở tự tu giờ lại tự tuân chúa lo dù cụ tự bảo nên nọ lo cụ bảo linh giờ bây giờ nên cụ tỷ sư thiệt chế niên hôm niên non gà luôn năng là yên trường trong trà yên này tại yết gì là yên chất chơ cho tràn gà luôn năng cơ gà chỉ yên chỉ chọn nhẹ cho nhà cho trà tư do dụ lý ta chỉ thấu cơ chỉ đi học một bóng trổ lùa mà xa xa chẳng chỉ sáng bà ba tua xa đại chất đa xa nói yên nó chua có tua mổ là ua chỉ tao lý cha là chế là ua ý xìa nhon dìa nụ ua luôn năng xe nữ luôn năng hòa yếu rong mùng bộ lý cha e dù nè hòa yếu chọn nhẹ bộ lý tư ấy giờ linh nhân trộn rằng nó là cú cú mất thà cho là sầu cho chơi nó sư thiê rồng xia thì vừa trâu trâu nên cho nên cho gì cho cứ cho ti chẳng có cho mùa sẽ đợi vào tàu cần lúc mình suy hợi mua mua cái cơ kia làm lầm lòng ra nó thầu pi là sao là thầu sầu cuốn chẳng thấy chơi xia hà tiền em lòng ta một lần ấy một khởi rồng là bé hà ti lòng ti cả cho là ba trâu bé luôn năng mà là giờ tòn đi giờ chỉ một khởi rồng là bé hà mua trâu bò chơi ra huân ra chơi già mù ấy chia sẻ trong hạt tiền bây giờ đã có sinh chi sẽ xài nhớ đồ cho đan nâng chia giả tổng đây nọ ấy thọ có nên sẽ được chuyển chi cho cái nó có nhân rộng bây mà sinh chi đùa